Amin. Mari demahita siapa kedeta nomor tulu Aisyah ada 1 tulu. Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na to mapalangit dohot tanoon. Amin. Songono do di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan loja jalan sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma aguaku tuhamu, guruhon hamu ma sian au, ay nalabbo doau jalan serek marroa, asa dapotan paradianan hasonangan todimu. Haleluya.
martang yang mahita. Alea manamina di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegai akka ulau ni si bolisi. Sai padu ngohami marite hite todinna badiai. Asa unang terpede mahami di bagasa dosa. Alai asa monang hami saat ro di ujung. Jala mardame hami saleleng di tanoon. Pai masahat hami Tuhan uluan nasora sudah. Mar hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Patik ni debata di hita da saminggon, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaommu, jala dang jadi sumanonmu, manangahana di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon. Rodi na di bagasan aik, na di toru ni tano, ianggo tunggawe si sobaon manaksi olowan. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohatta de bata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaun. Manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani. Jala dang jadi ulua begu. Manang ulpuhan ni hada tuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan. Hamitan ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu adopan ni debata. Ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulaon na bar tu patikmi. Amin. Mari de mahita. Di bain kudang di
tato poti madosat tanagudang itu adopan ni debata martangiang mahita. Alia manami jala debata nami na di banua gijang, para sirohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami na gudangi. Tata mahami marhite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhut na. Ala ni pakokok ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Panghulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Isebe mangulahon akan na pinilit ni debata. Debatado mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alai dadaholani. Naung mula manguludo jala disiamun ni debatado ibana mangodihon hita hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Maret de mahita. Epistel di minggu tasadarion imana tersurat di 5 Musa biduna patulu pulutolu mamuka mai sian ayat 24 sahatu ayat 20 sia tajahama marsika soring di ayat 20 sia yang non rapak mahita. Jala taringot tu aser ninna do gumudang do pasu-pasu tu si aser sian tu aka anak na asing ikon halomoan ni aka hanggina ibana jala disornopon pakna tu bagasan miak dang adong nanggusada tu dosan debata ale bangso natigor marsihudul ibana di atas langit mabain haluaon tuho jala di atas obun pargijang jumunjung habalagaonna jadi mar sonak-sonang ma Israel maringan sasada sai manatap-natap do mata ni Jakob tu tano hatubuan ni eme dohot anggur sian akka langit na pesai manetehi do nabur rak mahita di ayat 20 sia tuami ale Israel tungi sema songoko hodo sada bangso na martua binain ni Jehovah ibana do lobu-lobu ni hatua omu dohot podang ni hati bonamu ikon mangun tuho sogot akka musum alai anggoho ikon ojak konomu patmu di inganan nasida akka nati boy ido sahatna martua mana tumangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Maret de mahita.
tidakkon maha porsiaut tai. Songon nani hani tidakkon ni dong atas ha porsiaun. Di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama para gugo na suatu dosan. Nato mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasadai. Imana tinibuhon si Maria. Nagabi-gabi siato di porbadia. Andorak sohabubuhan. Ido tuhata na tumaha tuban na bernit. Di panghuman ni silatus. Namate tarpajal lo ibana diau pinarsila. Na tua tubuan watoru dung tinanom. Na mulak mangulu diari patulu. Na manaik tu surgo. Lamu hundul tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pa mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dot namate. Au porsea ditodoi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan nyala Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa. Do dia tai nama dok. Mula mangulu sogo daging dialak nang mate. Do dia nguluan nasora sudah. Amin. Tapi gimana lagu pujian nani suarahon ni lansia. di uduti mamuse ina Kamis.
Tapi gima tikting do buah-buah na masa di huriatta. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapayutiut matiting nama ragam di Minggu sada Februari 2026. Naparjolo goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Septua Gesima. Topik Minggu Martua di Bagasan Tuhani. Napaduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 8 Februari 2026. Pukul 7.30 Ina Esther ama Jericho and Harmonix. Pukul 10 Ina Deborah, Ina Hanna ama Huria. Pukul 10.07 Ina Kamis ama Salom remaja. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 8 Februari 2026 nanaingro. Kita memakai bahasa Batak. Opat pasahat ulos hatuaon. Di minggu ta sadarion patupaun ni huriata do pasahat ulos hatuaon turuas ni huria ima inang Esteria Boru Tambunan tubuh 12 Januari 1956 umur 70 tahun sian sektor Galatia. 5. Amplop pembangunan. Di hari Minggu ta sadarion patupaut tado papungo amplop tu pembangunan tapasahat mai di pelean napaduahon. Onom pangapulion. Sadarion dung sipul parmingguon pukul 10 WIB di patupado acara pangapulion tu keluarga ni amata besia ni parnahinan inang boru pangaribuan di sektor Nasaret. Husosoy hamima sudiruas lumobi sektor Nasaret asareta madohoti acara pangapulioni. 7. Rapot koordinasi seksi sending Dewan Marturia. Di hari Senin 2 Februari 2026 pukul 10 sia WIB di patupado rapot koordinasi seksi sending ni Huriata lau paisaton kegiatan perkunjungan dohot panugunugon turuas ni Huriata. Husosoy hamima tusude anggota seksi sending sian ganup sektor asareta madohoti rapoti. 8. Periodisasi pengurus seksi manang kategorial. Hombar tu masa periodisasi pengurus seksi periode 2024-2026 asa sudema pengurus seksi patupaun periodisasi mamuka mingguon ni uluhon ni Dewan Koinonia asa denggan mardalan aka proses periodisasi i toktong ma dipatupa hombar tu aturan peraturan HKBP. Sia pembentukan pengurus seksi sekolah minggu dohot pendamping remaja. Lau pada sipon pakobasion di seksi sekolah minggu dohot remaja, hombar tu aturan peraturan HKBP naing bentuk kotama pengurus seksi sekolah minggu sian natoras, dohot guru sekolah minggu, dohot pendamping remaja sian natoras. Domutusi asa sude sektor ma marhite parhalado mamilit sahalak ama manang ina sian ganup sektor narade gabe pengurus seksi sekolah minggu dohot pendamping remaja. 10. Partangyangan Pamuhai. Di hari Rabu 4 Februari 2026 pukul 10 siawib Pukauta ma partangyangan sektor Pamuhai Maringan di Garejaon. Dong sipul pertanyaan diuduti ma sosialisasi program tahun transformasi orientasi pengajaran iman di tengah keluarga. Usosai hamima tuhita asareta madohoti pertanyaan 10 sada bona tahun seksi remaja Naposo Bulung. Di hari Sabtu 7 Februari 2026 di Patupado ibadah bona tahun seksi remaja Naposo masuk pukul 10.30 WIB
maringanan di gereja. Usosai hamima sude remaja na poso bulung ni huriata asareta madohoti ibadai. 12. Rapat pelaporan pelayanan dan LPJ Panitia Natal Umum 2025. Di hari Senin 26 Januari 2026 nasalpu, lunga dipatupa rapot laporan pelayanan evaluasi dohot pertanggungjawaban Panitia Natal Umum tahun 2025 dengan do mardalan rapoti laos dipasah do tuhuria sisa anggaran dana godangna 1.417.600 rupiah. 10 torop ni ruas namandohoti parminggon tanggal 25 Januari 2026 752 halak. 14 ruas nama ulang tahun kelahiran 31 halak, ulang tahun pernikahan 4 keluarga. Pandita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode 2 sahat 8 Februari 2025. Hatani debatan apa sikopon lasni rohamuna tarsurat di Pesalmen 20 ayat 5 sai dilehon ma tuho si subut roham jala dipasaut nasa sakapmi. 15 pelean iuran diakoni sosial huria, torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon, pitu kakak godangna 1.650.000 rupiah. 16 pelean bulanan manang tahunan, torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon, pitu kakak godangna 2.700.000 rupiah. 10 pitu keuangan huria. Keuangan 10.573.225. Pembangunan 1.066.725. Sentralisasi Manang Pusat 6.810.650. Jumlah 10.450.600 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado rade do hami padenggaton maulia tema hupasar hami tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2026. Tu akan naso pasahat to dope taingot maamang inang makarikoton pasahatosa ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe akatiting manang informasi naso hujahon hami suang-suangnya manang titing parhepengon lengkap boy mata jaha diharotas titing manang warta jemaah digital na boy dipindai marhite barcode naung rade di bangkut tabe. Songoni matiting namasa dohot si pamasaon di tonga-tongani huriata. Saya di pasu-pasu tuhata mapeleani bayan sangap di goarna. Amen. Pinangido tu inang Esteria boru tabunan tu colo maham inang. Di hamuna inang nahinaulo inang Esteria boru tabunan jumulo
selama ulang tahun ma napa 70 tahun to di inang. Siana sini rohani Tuhan nang pe si patagale ala ni parsahiton alai sahat do pasu-pasu na marhite umur nagat jangon tu inang sahat ro di arisa darion ani do di halas sokuriatta jala sisa datangiang songon nani nupa sama dohonon tio ay ni sumur gajang ay ni binanga nung adilod de batatuin ang gajang umur sa itotong madaw siya sahit do mara iya ribur ni pakak ma tu ribur ni hotang tu dia pe inang mga laka say tu si matotong diramoti Tuhan sahat solo sahat tubortean ni tigaras say liling gajang umur mainang mangolo sahat tu na horas-horas jala totong di bagasan padonganon ni Tuhan las marohan inang majalo sikat ni las nirohasian huriata ima ulos di umur napa 70 tahun tonon upasahat tami ma di bagasan las niroha jalawin nang ma nang di bagasan las niroha butima. Tapi gimana lagu pujian dan suarahun ni ama shalom.
Marede mahita siya bukit deta nomor 757 ayat sada dohot udutna las di somata pasahat pilihan sada a dohot sadabi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imam mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di minggu tasadarion ima minggu Septuagesima 70 ari adorang so ari haheheon. Yenet sian Evangelium Matius bidu 5 ayat 1 ayat 12. Tapai hutihut mahamunak kadamang dok dainang asa hujaha hatani turpuhi songnom ma tersurat disi. Asa dung di ida Yesus halak nasai toropi
Nakkok ma ibana tusadator jalahudul madisi dungi didapoton akka sisian nama ibana. Dungi marsuara ma ibana mangazari nasida ninna. Mertua ma napogostodi ai dinasida do harajaon banwagidjangi. Mertua ma namarsak roha ai siapulad do nasida. Mertua ma nalabok roha ai tianon nasida do tanoon. Mertua ma namawas male midahati goran ai sipabosurod do nasida. Mertua mana asiroha ai sia-sia do nasida. Mertua ma parrohana ias ai idon nasida do debata. Mertua ma si bahet dame ai goarod do nasida anak ni debata. Mertua ma napina buru-buru ni halak ala ni hati goran ai dinasida do harajaon banwagidjangi. Mertua mahamu molo diitsahi halak kamu manang di paburu-buru, manang di patubu-tubu ragam ni hatana rohan nasututu dopak kamu alaniau. Lasma rohamuna jalam marulupulup. Ai godang do upamuna di banwagidjangi. Ai songonido di paburu-buru akka panurirang najumulo sian hamu. Ido sahatna. Amanginang selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Kata familiar na tabering di sosial media adalah bahagia itu sederhana. Sesederhana apa bahagia itu? Molo adong marpesta di gedung, dungi marfoto mamar selfie marupani kainata na markabaya. Dungi diposting ma di ma bahagia itu sederhana. Manang adong mardalani di taman, manang sedang nongki-nongki marfoto di ma disi bahagia itu sederhana. Apakah itu memang namanya bahagia? Ido goaron na mertuai bohado bainot ta memahami hatuaon kebahagiaan di bagasan nguluta jala bohado hita memaknai hata kesenangan manang sonang ni roha asabuyan no tapahami ado napala na tinujuni hata ni Tuhan tamarhite jami tadi dolok na pinasahan ni Tuhan Yesuson. Nah ternyata udung tazahan akan ini sesuatu yang sangat kontradiktif dengan apa yang kita pahami soal kebahagiaan. Alani malu disukup kita nuaing namar mingguon. Mertua doa muamanginang. Apakah saat ini berbahagia? Oke, amin. Sonang doroha muamanginang. Apakah saat ini hatinya sedang senang? Tabering majanodah telusuri ma apakah suasana hari ini dan kita adalah memang benar-benar bahagia atau hanya sedang senang. Ahado mertua, ahado sonang. Asa tapahatus jo pangalapationna, apa itu kebahagiaan itu, apa itu kesenangan. Dan kita akan dapat memahami apa maksud Tuhan Yesus di sini. Soal ucapan bahagia yang ada 9 kali tentang berbahagialah, berbahagialah. Molo di definision sian naduon sian secara psikologi sama nginang bahwa bahagia itu adalah keadaan jiwa yang merasakan emosi positif. Emosinya positif. Dia merasa ada kegembiraan, ada antusiasme, ada rasa damai di dalam hatinya. Dan keadaan itu kalau kita sebut berbahagia itu bukan berarti tanpa masalah. Bukan berarti tanpa kesedihan. Maka di sini bahagia itu adalah ada
power atau kemampuan untuk tetap merasa tenang dan bersyukur di tengah dinamika hidup yang sedang berlangsung. Apakah sedang sakit, apakah sedang bergumul, dan mungkin juga dalam situasi kehilangan orang-orang yang kita kasihi. Bahagia itu adalah ketika di dalam diri seseorang selalu merasa cukup dan tidak terbebani oleh keinginan-keinginan yang berlebihan dari dirinya. Maka dia adalah orang yang berbahagia. Berarti yang menginang kebahagiaan itu adalah bersifat terus-menerus dan berkelanjutan. Dan biasanya itu berkaitan dengan bagaimana kita memaknai hidup. Bagaimana kita memaknai hubungan yang baik. Berbahagia adalah kondisi ketika hati merasa tentram, pikiran merasa puas dengan apa yang ada, dan adanya keseimbangan respon diri antara harapan dan kenyataan. Karena tantangannya yang pertama di situ, kita punya harapan, katakanlah ekspektasi, tetapi bisa berbeda dengan kenyataan. Apakah di situ ada bahagia? Arong do disi kebahagiaan. Nah, dua hal secara psikologis tentang kesenangan. Kesenangan ini bersifat sementara. Dan ini selalu bersumber dari faktor emosional dirinya. Jadi kesenangan, saya senang kalau sedang makan enak, gitu kan? Saya senang kalau sedang beruntung. Mololak kuak ketiga-tiga. Molo malum sia sahid. Dotak kana asing. Pokoknya hal-hal yang berbau hiburan secara lahiriah. Berbelanja. Aledang belanja tuanan, shopping do masuk nak. Liburan. Ada hiburan, termasuk tadi kalau ada waktu nongkrong dengan teman-teman. Ada senang. Tetapi senang ini sekecil apapun masalah yang datang, jika itu di luar ekspektasinya, kalau ada masalah itu maka rasa senangnya akan lenyap. Itu mago namai. Mari kita bersentuhan dulu dengan kehidupan sehari-hari soal misalnya foto selfie. Oma zona murah contoh ate. Marfoto 20 halak dungi merikati na asing, torneyadu merikati musena asing do dau, merikati musena asing. Dungi adong mahasil na sabula matarida. Alangay di jepret HP dang sa do peibana. Dungi di posting matu Facebook la doh mana sabulo. Ditadai madisi. Bahagia itu sederhana bersama. Dohok ma di posting ya ditadai na sabulon. Olah diberi mana posmu? Homa bahagia sabula do bohiku. Ngamago sukacita na kesenangan nai. Hal-hal sederhana. Jika ekspektasi tidak sesuai dengan kenyataan, maka kesenangan itu bukan hanya hilang, tetapi bisa berubah menjadi rasa kesal, bahkan juga bisa menjadi sedih. Lak pulu dotong rohani mabay putuki songoni, nape napas marikati do. Dan akan dibangun kebencian-kebencian kalau itu nilainya kesenangan. Atau husukum majohitan waing dung tabo torupani. Sederhana do kebahagiaan ni. Sederhana do kainang. So namal do pelusi. Perasaan mana yang sering kita alami? Senang atau bahagia? Bahasa kontapahat tusak kamanginang. Karena Yesus dalam khotbah di bukit ini mulai dari ayat 3 tadi sampai ayat 10 justru menawarkan hal-hal yang bentrok kontradiktif dengan apa yang kita pahami soal kebahagiaan.
Perasaan mana yang sering kita alami dalam hidup kita? Amanginang. Jadi kebahagiaan itu akan teruji ketika apa? Jamu maju. Dia akan diuji. Ketika seseorang tetap merasa tenang dan bersyukur di tengah penderitaannya, kepahitan hidupnya, dalam kekurangannya, dan dalam kesulitannya. Idobana memaknai apa firman Tuhan ini yang disebutkan Tuhan Yesus, mertua mahamu. Nah, ini diterjemahkan bukan dengan happiness, karena happiness itu hanya soal kesenangan, tapi blessed, terberkati, terpasu-pasu mahamu, mertua mahamu. Maka makna kebahagiaan itulah sebenarnya yang Tuhan tawarkan bagi kita. Bukan karena keadaan atau situasi di sekitar kita, bukan karena sesuatu yang sedang kita alami dan nikmati, tetapi oleh karena sesuatu hal. Apa itu? Nanti kita lihat. Alai tabereng maju. Mertua ma adong sia. Mertua ma na pogostodi. Mertua ma rak majohita sen nomor tului terus. Mertua ma na asiroha. Mertua ma bado mertua kamanginang ipa buru-buru halak, ipa tubuh-tubuh hata nasoto. Tang mungkin sonang rohani. Napa tubuh-tubuh hatai ngasonang modo manggoibana olo do bolak kiri bolak kanan terus podo manna manukak memiding. Dia tidak akan bisa dengan suasana senang. Tapi Yesus mengatakan mertua berbahagialah. Alani do jamita di doloko nak kamanginang. Hatani debatanong tabi ginakaningan taringot tuha-tuhaon nya kana porsiai ikoboy do itajalo di bagasa sada persepsi na berbeda dengan pemahaman bahagia yang selama ini kita maknai, kita artikan dengan kebahagiaan yang diingatkan oleh Tuhan Yesus yang harus ada dalam diri orang-orang percaya. Supaya kita bisa merasakan kebahagiaan dalam 9 konteks ini, anong maka manginang 5 siani si parisota. Anggo jepet-jepet dodang pola gajang. Kita bahagia karena apa itu tadi? Karena kita sadar bahwa hidup kita bergantung hanya kepada Tuhan. Allah holat tu debatado ngoluta marsigatung. Berbahagialah orang yang menyadari keterbatasannya dan sepenuhnya bergantung kepada Tuhan. Mulai suku kita, anggolan yakana di portibion, yakid duau, gudang dohita naso bahagia. Anggolan yaka pengalaman hidup banyak sekali apa yang kita ekspektasikan selama ini justru tidak sama dengan kenyataan. Kepada semua orang mungkin bisa kita kecewa. Jangankan kepada keluarga yang tiap hari selalu berinteraksi dengan kita, kepada orang-orang di luar komunitas keluarga kita, kepada para pelayan-pelayan kita, pasti ada rasa kecewa yang membuat kita bisa kehilangan rasa senang hati itu. Alai molonungan akaningani ketergantungan tatu debatado nama bain gabi berbahagia hita hatuot taima ala adong persigat tungatta debata hidup bana dido akamanginang nakaningani. Berbahagialah yang miskin di hadapan Allah. Mertua maka na pogos todi miskin di hadapan Allah. Hatuota diargahot debata ala arong doibana gabi pangalualuata. Maka hidup bahagia di dalam Tuhan dimulai saat kita berhenti mengandalkan diri kita sendiri dan masuk kepada
sebuah pengharapan untuk mengatakan tanpa Tuhan aku tidak sanggup apa-apa. Anggo soalan itu hani dang boy ula manang Jadi halak nama was napogos todion, memang itulah orang-orang yang selalu merindukan kehadiran Tuhan di dalam dirinya, dalam hidupnya. Napa dua hona manginang Yesus mengatakan berbahagialah sekalipun kita menangis dan terluka. Dia opat, berbahagialah orang yang berduka cita karena mereka akan dihibur. Terkadang kita tidak bisa kenal Tuhan itu kalau hanya dalam situasi yang baik-baik saja. Tetapi ketika kita berduka cita, ditinggalkan orang-orang yang kita kasihi, mungkin karena kehidupan ekonomi juga, mungkin karena kondisi sosial kita mengalami duka cita. Dan di sanalah sesungguhnya Tuhan sedang menawarkan penghiburan. Dilihat duhitak ke apul-apul. Maka itu tadi, kebahagiaan yang sesungguhnya itu bukan berarti tanpa luka dan tanpa duka cita, melainkan hidup yang selalu dalam penyertaan Tuhan sekalipun di tengah luka dan duka itu. Dalam duka cita orang percaya, kita akan semakin mengalami kasih yang memulihkan. Napa suang gogota. Napa toluhan amanginang bahagia, kita berbahagia. Yesus mengatakan kita berbahagia karena hidup dalam kerendahan hati dan kelemah lembutan. Sekali lagi ini sangat bertentangan dengan apa yang diinginkan oleh manusia. Berbahagia orang yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi, ayat 5. Mertua ma hatu tadi sih bahado kelemah lembutan non. Kelemah lembutan bukan berarti lemah, melainkan kekuatan yang dikendalikan oleh kasih Tuhan. Di halap bohoni mertua mahalak nalabok roha. Kelemah lembutan tabayak kejok kamanginang keinginata untuk selalu reaktif terhadap keadaan. Kita manusia sering lemah, di mana-mana kita bisa menjadi terkecoh dan akhirnya reaktif terhadap keadaan. Tetapi ternyata keadaan itu tidak akan kita menangkan. Molo sian alani rimas, alai molo sian halabohodo, jalaholan akana mengadal debatado naboy patupahoni, gabi boy madi menangkan. Maka kita selalu memohon. Kolose 4 ayat 6. Taringot tu halap bohoni. Saya totong malabok hatamu songon na siniraan asa boto omuna halus natama maradopur dongan. Lagi-lagi ini bertentangan dengan apa yang kita miliki, soal keinginan-keinginan kita. Maka orang yang berbahagia di dalam Tuhan tidak perlu menang secara duniawi. Dangalani gogo ni suara, dangalani gogo ni botohon, alayalani halabokon. Jadi dalam tasadari mamanginang keadata molo di topa debata bawa do buru-buru. Sebenarnya di sido adong ikon adong keseimbangan. Seharusnya laki-laki yang selalu memakai logikanya untuk memahami keadaan, dan perempuan selalu memakai perasaannya untuk menghadapi keadaan, akhirnya menyatu. Logika dan perasaan itu berlangsung dan dikendalikan amarah, tapi juga tidak mutlak dikendalikan oleh perasaan. Logika memang objektif, perasaan selalu subjektif, tetapi kolaborasi keduanya akan menghasilkan hidup yang berbahagia, yang dikendalikan oleh kasih Tuhan. Napa toluhon, napa opaton akadamang dok dainang. Kebahagiaan kita bahagia disebutkan di sana karena lapar dan haus akan kebenaran. Jadi dang male mawas male di panganon. Alai mertua ma akan mawas male mida hati goran. Berbahagialah orang yang lapar dan haus akan kebenaran,
karena mereka akan dipuaskan. Ayat onom. Nah tabereng matu keinginan nijol maka damang dok dainang. Banyak orang yang menempatkan rasa puas dan kenyang itu pada hal-hal yang finansial atau terpenuhi secara material. Idonak kaningani. Gabedang boy beta bedahon, orang lagi senang dengan orang lagi bahagia. Banyak orang menempatkan puncak dari kebahagiaannya kepada hal-hal yang finansial. Ujungnya melodang dapoti gudang majolma dang bahagia. Gabe maralo maturohana na mandokonengi bahagia itu sederhana. Ternyata bahagia itu sulit. Tetapi Tuhan mengatakan bahwa segala sesuatu yang menjadi puncak kebahagiaan kita adalah kebenaran. Hati goran ni debata. Bahasa kadamang dok dainang. Nah kebahagiaan sejati lahir dari kerinduan akan kebenaran Tuhan itu, karena ketika kita berada di luar kebenaran Tuhan, maka segala sesuatu bisa menjadi buas dan akhirnya kita tidak bisa mengendalikan hati kita lagi karena tidak ada nilai sebagai patron. Nama ngatur doh menatang ulut tahun. Alandio malu saya tahawason ketika kita merindukan, ketika kita lapar dan haus akan kebenaran, kita mau menentang setiap tindakan dan setiap perbuatan yang dilakukan di luar dari kebenaran itu sendiri. Di luar hasil tongani. Jalan apar pudia kadamang dok dainang napalimahod dison bahagia ketika kita dapat menghidupi dari 7 sampai 10 kasih, damai dan kesetiaan. Itu kebahagiaan. Mertua dohita titik dong holong ni roha. Mertua dohita molo gabi si buat damai hita. Mertua dohita molo gabi akan burju setia hita di bagasang mulut. Dan ini juga akan sangat bertentangan dengan keinginan dunia yang justru lebih cenderung jatuh kepada persaingan-persaingan yang tidak sehat. Gabi godang majol maagwan holong ni roha holam mangyahyak kanarikot di Portibio. Godang majol mamarhosom ala mirasa ibana saingan na dosi anu. Dan inilah yang harus kita waspadai juga sebagai satu kekuatan yang bisa merusak hilangnya kebahagiaan dan sukacita dalam kehidupan kita. Alani dok kadamang dok dainang lewat jami tahun disungguli mahita nuaing. Yesus mau mengajarkan kepada kita bahwa kebahagiaan sejati bukan tentang situasi. Dan soal situasi hapi amanginang. Alai soal relasi yang baik dengan Tuhan. Molo ngadengga persaurat tadok debata, maka sukacita kita pun akan diangkat menjadi kebahagiaan. Seorang nirohatai na secara periodik atau situasional itu akan diangkat menjadi kebahagiaan yang terus berlangsung. Supaya kita tidak kehilangan kebahagiaan yang sungguh-sungguh. Alani tarefleksi homma. Udang dohi tahun nama kirim di hama malum di parsahito natiak kainang. Unang mago hatua munalani. Udang dohi tahun nama kirim asa dilihat debatak kalus nitang yang tak siganupari. Songon natahiriminian alai saliling so dilihat dopei unang mago hatua. Mertua dopei hitadong kesempatan menanti dan meminta. Manangah pihak katang yang pangidoata. Songon pangidoan na nialaman niya kasisian di Tuhan Yesus ina berjuang nah dianggap sebagai kelompok penentang pemerintah dan harus dianiaya, tapi Yesus mengatakan mertua mahamu. Alaniaha ai upasi jalaon nasidai balgado di banwagicam. Maka itulah kekuatan kita menjalani kehidupan kita. Maka kebahagiaan bukan soal dapat memiliki segalanya dalam kehidupan kita, tetapi kebahagiaan itu adalah bagaimana kita hidup di dalam kehendak Tuhan. Di bagasan lomoni rohani debata. Tasuku madiri tak kamanginang. Akamang naposo bulung remaja. Apakah saya ini berbahagia sekarang? Mertua doa unuai. Talusi mamarhiti respottai. Molo alanya kakiadado. Boy do tadok dang mertua.
Alai molo ala asini rohani debata do dong tado na mertua doau ala dong debata persigat tungaku. Amin. Martangi yang mahita. Pinuji mahwali Tuhan. Debata nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Si palua si tubus hami. Takas do diajar hon ho hatuau nasitong. Asa unang holan namanggohi pakilala perdagingokan. Madok mertua. Alai uas ni rohanami di persauran na denggad dohot hoali Tuhan. Uas ni rohanami di hati goran. Uas ni rohanami di hadameon dohot holong ni roha. Nunga gabi hatuau ni Allahu botohami. Hodo matamual ni saluh nai. Gabi dia rahok kami persigat tungat tuho. Atong rupi mahami Tuhan majalo hatam. Asa molo si pata jupang piakkaha maolo dingulu nami. Molo pe si pata songgop persahiton. Molo pe say lalap di hapogoson. Manang pe adong akasirsak konon nami ditongani bagas nami. Malang godang akka parrohaon na sotarjalo rohanami na maralo tulomo ni roham. Adong doha tuon nami di salu nai. Imaho ali Tuhan naboy patuk saluhut nakka naho parsitahami. Di bahini saliling pa imaho nakka alus ni tangiak kami sianho. Manang sa liling nai payir Tuhan totong matodim pasonggop pot tuhami hatuaon nasiakko. Asa totong hiras rohanami Tuhan madala ni ngulu. Mauliati ali Tuhan pasu-pasu manang isi siak kami on natongon nuaing bergumul. Sigati rohanami Tuhan. Sayunang dibuat akka pergumulani hatuon nami. Alai homa di bagasan hami. Asa uluho mahami Tuhan madalani mangadopi akka pergumulan. Homa na pamalupon akka na di bagasa persahiton. Mga pehot tangamu na sumgogo dohot badiai. Todimma mga puliak ka na marsak roha. Jalalehom madihami roha na girgir mamuji dohot mangido marhiti tangiyang tuho. So nido Tuhan saya pasu-pasu maperibadahan namion marhiteon miyam madami dohot las ni roha dihami saluhutna. Jalabuano nami hatami bongot tu bagas nami be. Asa dirajai hami. Lehom magogo laho mangudutiak kaulaon. Pangaramotiomu do padonganiomu ido na huirip pami totong. Asa sude gulmit ningulu namion. Totong di bagasan ho. Pasu-pasu mapakobasyon nami sa luhut na ali Tuhan. Bain sangap di guarmu may. Tangya kono nami doak kadongan nami. Sa minggu tujolo marningot ari hatutubuna. Dohot marningot ari las niroha di pamasumasuon pardonga saripion nasida. Tutuali Tuhan songon hatamima. Saileho ma di nasida akka si subut rohana. Jala say alusi makatang yang pangiduan nasida. Huhut say pahipas pahiras rohana nasida madalani ari-ari ningolu. Makanguluhon holong niroha dohot dame. Hasito nga dohot hati goran. Lasong ni mali Tuhan sude akka program di tonga-tonga ni huriam. Laddo husak kapihami alai hono na patot tuhon. Di bahini mga sahon asini roham mahami Tuhan pasaut to nakka programi. Azari mahami asa say bulus jala tulus rohanami makkubasiho. Parbadiay hami Tuhan di na sotaluk makkubasiho ale Tuhan nami. Asa margogo marbisuk kami. Lau patupaw saluh nai sude akka parhaladom akka naposong. Pinuji magwarmo marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami. Amen. Mari demahita siya buku di nomor 727 laos ditikina mari dema tapasaha piliata do tupak amplop tu pembangunan ni huriata. Tu jolo tu
jolo Tuhan segera rohakon tung unduk do mangoloi ho to dibi matoto margogoi honawon mangulahon lomo diruhang tu bogos pedison manang sonang tahe masih kutuk tuho sasude hoan hui huton dambe dirikon tohu tohu matu nature tu jolo mo Tuhan tu marpada doa ikon ho hui huton toto ai huboton makas na tu doa nang muse do di ngolukon tu bogos pedison manang sonang tahe masih kutuk tuho sasude hoan hui huton dambe dirikon toku toku matu nature tu jolo mo Tuhan saat madirikon pakai maaho bartulomo molodang ho Tuhan maringanan diam dirikon dang marar kabei tu bogos pedison manang sonang tahe masih kutuk tuho sasude hoan hui huton dambe dirikon tohu tohu matu nature. Tatanyakon mapiliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus hupasahat hami ma siyan nanilihon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dilehon mi mondiruni pamataku osadohon tukoki nudi salut martaku hubasahat itu nasusatoku do Aliyaman namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu
Sai Roma harajaomu. Sai saud malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami. Songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugi hotu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dami. Jala-jala hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Sekarang udah diginiin ya? Tujolomo Tuhan saat madirikon pakai maobar tulomo molodang ho Tuhan maringanan diam dirikon dang marar gabi tumbogos pedison manang sonang tahe marsikat tutuho sasude tunguduk do mangoloiho todimi matoto margogoy honawon mangulahon lomo niruho tubos pedison manang sorang tahe marsikat tungtuho sasude holanu ihu tondang bedirikon togu matu nature tujolomo Tuhan tumar pada doau ikon ho hui hu tontoto ai huboto takas namar dua doa nang muse dot hong olukon tumogos pedison manang sonang tahe marsikat tungtuho sasude holan hui hu tondang be
pakai mau Bartulomo molodang oh Tuhan maringan dan diam diri kondang marar kabei tumogos pedison manang sonang tahe persikat tumtuho sasude olan uiu tondang bediri kon tobu matu nature. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.